Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O maarenmu kini gangoy bakka kappe, kappe kebe toxo ŋa ni Soninkara sanun kaho a tuyinte ŋa ni ti groupe Tawhidu ya. Wakkati dangin tundo ɲi gara video wara xa yi kebe ga ni tagande wo maxa Malindi Bamako Sanankoroba. An na tu ken ŋi ma jora yilla na ɲa hoy kebe ga n pasu hana ke ya. Na sabo ɲa ŋa ni ho kurumba ke, batimanu ku a ga wa kitta, xaralando yatima wiranŋi dura, Qur'ane tangara a do misirenŋi dura, jarandirando yitti gagaranŋi dura. O maarenmu a ga nda batima ke wurera hay. A ga wo réception kittano ŋa lemunu ŋo gemunu noxu be di, a do soron konpen do yigera, no ŋo wurera ŋa. A ga nda premier étage ndo deuxième étage n payi, a ga wo classe nu 13 kittano ŋa nan kahu direction ŋa, a ga nda troisième étage ndo quatrième étage n payi. Kompu 14 no ŋa, ku ŋa ni wuyi kompu ŋo maarenmu. Batimanu ku bugume wure golle ŋa ra nonu moxo be di ŋa ni, lixe ga nta ro no noxundi moxo be di ŋa ni. Ke ɲa na Alla nda duŋe ke décembre be harini 2018 ke joŋare, golle ŋo joŋane ti pharmacie, jarandirando yitti gagara ŋa Alla duŋen kamma gollun kuttunŋo tembena ya, insha Allah. Ken mana maxa maarenmu hajunŋo be su demanden ŋa, demanden pana, na duwawu ɲa Alla go golle ge joŋe na timmen no nuno dangani. Ken palle sere be ga ra demandini kara be ya, nangiri sen xullen do mexen do siman ŋa, Alla na be su tigati ɲangollen ŋa. Association demande, malla sere be na lahi demandini ti PayPal karan xayi, association ŋo, a wa n kontun xana wa, insha Allah. Video ke lagara ŋo maarenmu numéro nu wa yi, numéro téléphone sere be go jamane be an ga nda xanu nan demandi, an ga nda kun numéro xiri Alla do yen kamma ma demanden ga kiɲe groupe Tawhidu ya. Alla na be su tigati ɲangollen ŋa, na xalasi lo gollu kudi ŋa ni. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.